Bien, para terminar con la exploración del sistema respiratorio, o la exploración de la cavidad torácica durante el examen físico de un paciente, el último ítem o la última técnica se denomina auscultación, que consiste en escuchar los ruidos respiratorios, los cuales son producidos por estructuras dentro de la cavidad torácica, como ser los pulmones. Estos ruidos generalmente se producen durante la respiración. Estos ruidos se escuchan mejor con un estetoscopio. A esta técnica o a este proceso se le denomina auscultación. Es importante que durante este proceso, se utilice un estetoscopio, el cual es el instrumento que utilizamos tanto médicos como enfermeras para poder llevar a cabo esta técnica exploratoria. De los órganos respiratorios y cardíacos. Aquí buscaremos signos de insuficiencia, infecciones o afectaciones degenerativas. Los ruidos normales del pulmón incluyen el murmullo vesicular, que es un ruido suave y continuo que se ausculta por todo el pulmón. El ruido laringotraqueal, que es un ruido soplante que se ausculta en la tráquea, la laringe y el esternón. Y el ruido broncovesicular, que es la superposición de los dos anteriores. La auscultación debe ser correcta, comparativa y ordenada, comenzando desde cefalocaudal en zigzag, como sigue. Le pido al paciente que respire profundamente. Mientras auscultamos, debemos prestar especial atención a los ruidos respiratorios anormales, que se dividen en tres grandes grupos. Las sibilancias y los roncos, wheezes o estertores secos, se asocian a obstrucción bronquial. Estos ruidos se auscultan predominantemente en la expiración. Los estertores, crackles o estertores húmedos, son sobre todo inspiratorios y se deben a la presencia de secreciones en los bronquios o al colapso y apertura alveolar. Los originados en los bronquios se denominan estertores húmedos o mucosos, y los que se generan en los alveolos se denominan estertores crepitantes. El frote pleural, por otro lado, es causado por el roce durante la respiración de las superficies pleurales inflamadas. Debemos asegurarnos de auscultar durante todo un ciclo respiratorio, incluyendo inspiración y expiración. Bien, como ya vimos en toda la técnica, la auscultación es una técnica que se debe utilizar, que se debe realizar con el uso de un estetoscopio. El médico, a través de este instrumento, puede oír ruidos respiratorios tanto normales como anormales, cuando hay una disminución o ausencia de estos ruidos respiratorios. Generalmente, cuando hay una disminución o ausencia de estos ruidos respiratorios, pueden significar varias causas. Cuando hay una disminución, por ejemplo, es la presencia de aire o líquido alrededor de los pulmones. ¿Qué significa esto? En algunos casos, esto va a impedir que se escuche bien los ruidos, porque hay algo que obstruye, hay algo que interfiere entre el pulmón y la cavidad torácica y la pared torácica. Esto puede ser por la presencia de líquido, como ser el derrame pleural, o la presencia de pus en el espacio que hay entre el pulmón y la pleura, o en algunos casos por aire, que el aire también se puede ver, por ejemplo, en traumas. Cuando hay una lesión del pulmón, se escapa aire hacia la cavidad torácica y este aire se queda atrapado entre la pleura y el pulmón, impidiendo que haya una correcta expansión del pulmón. Entonces, por ende, no hay una adecuada auscultación de los ruidos a ese nivel. También puede deberse a un incremento en el grosor de la pared torácica, cuando hay demasiada insuflación de una parte de los pulmones, por ejemplo, en un enfisema pulmonar, que es cuando hay una ruptura de los alvéolos, quedando aire atrapado en el pulmón. Este aire impide que haya una adecuada auscultación del pulmón debido a que obstruye, hay una interferencia. Y la disminución del flujo de aire a una parte de los pulmones, como pudimos observar en el caso clínico, cuando hay una obstrucción de la vía aérea, por ejemplo de un bronquio, que no permite la adecuada expansión del pulmón en el lado afectado. En cuanto a los ruidos respiratorios anormales, en el otro video vamos a profundizar un poquito más en estos, para que ustedes tengan una idea de qué es lo que se puede auscultar y para así más o menos también tener la noción de qué enfermedades pueden estar relacionadas con este tipo de ruidos.